Tuhin nikho pha, Pathen apha mong mong in eiho dingin. Phat chomcha khat ana kihoulim khom kit tau hitin. Chutah jongle, tuni chan geiya comment hin bol sopi u le naote ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, comment nahin peh u hoa kona hi keiho kakitilkhou uvin kasim teng uva le. Chule atamjo hi kahin reply jou ji poi, ana hethem uvin lang. Ipi jeh a kahin reply lou ham iti ahile, kaumna ji ho hi battery charge light lhung lou ahi jeh hin, atamjo hi limit cha cha a kimang ji ahin, hijeh chun kahin reply lou jeh in, thil chom ahilouva le akiletsah e ti imacha lungset tah in neigel hih uvin. Kiletsah mi kahipoi, kami hina mong mong a chu. Chule comment napeh jiu hoa kona kitilkhou jiu kahiuvin. Hijeh chun tuni chan geiya comment hin pe ho jouse, nachung cheh uva kipa kahin phongin ahi. Kipa mama jengin, phat le nikho jong hung chal jeng jin, nangho jal in hiche lai platform kanei sun u, midang in mun chom chom a stage a jong dinna platform nei nan tin, keihon vang gamgi a hon platform kanei u hi, mite in gelse jongle, akhenkhat in gelse jongle, keiho dinga platform um sun hiche YouTube hi ahin, hijeh a chu akah koma hile mihem a dinga lunggel seina, hiche ho hi kahin nei ji ahin, keima in kahin sei ji ho hi keima opinion atamjo ahipoi, kasei dan pa chu loi le pai ho toh in kakihoulimna hoa kona hi a point u khu ipi asei uvem ti khu tot pet tah a asei u jong khu akah le thudih hung lengdoh um ji ahin, hiche ho jouse khu kahin gop khom ji a, kalunga kachin dan ji a hiche ho jouse kahin gop khom a, kahin sei ji ahin. Tu dinmun hin Christmas hi anai mama jeng tan, Christmas anai toh kilhon hin mi tampi a ding hin tu dinmun hin debate jong ache in, debate ache kati dan pa chu iti golnop ho, football ho, kichep ho, ahilouva thil jat chom chom um a, iti dan a Christmas kipana Christmas hi lenkhom bol lou ding kiti ham ti loi jong aum in. Hinlah hiche chu ken imacha kahepoi, hinlah kasei nompi pen khat hi, lamkai hon agon jeh a chu hinan tin, keima opinion a vang hi ahi ahile, keihon gamgi ngah hon mipi lungmonna dinga kangah u ahin, kipana Christmas Pathen henga itao tao jing u ahin, hiche vang hi kipah le thanom tah a iman diu vang deisah vang aumin ahi. Hijeh chun kumsa Christmas thupi ijat in kisei sei jongle, eiho ikikhel chom louva hile hithei lou ding hijeh hin, tukum hi gal toh hilou, ningkum hin akimang thei tapon, tukum in nikho khat man ding ahung kitin, hiche hi kipah le thanom tah in elthet in mang din kigo cheh u hite. Boina um ponte, aboi le gamgi ngah hon tin thei chana kahin tin diu, kajo thotho diu ahi Pathen jal a. Pathen in tuni chan gei in eikijom sosah pouvin. Hijeh chun tukum vang kipana Christmas hi dihtah in mang u hiteuvin, loi le pai, suti chi ho a dinga kasei nompi pen khat chu, Christmas a hi suti chi loi jong hung um ding ahin, mun chom gam chom gamgi ngah ho, loi le pai ho jong kasei nompi pen khat vang chu, iche teng uva hile mipi lungmonpi thei khangdong, ahilouva hile mipa hiche dingin kigo cheh u hite. Gamgi a i um teng uleh mipi alungmon bangin, khopi sunga i um teng uva ahile mipi lungmonsah thei mipa ahilouva ahile khangdong hidingin kigo cheh u hitiuvin. Chuti iche jiuvin khopi sunga phat sot tah idon lou ho jong iga don kha jiuvin. Hijeh chun thil hi mipi gamgi a ilungmonsah bang uva, khopi a jong ilungmonsah u angaijin, khopi a ilungmonsah lou uva ahile gamgi in ijat in lungmonsah jongleu hen, asunga nunao chapang alunglen lau kha ahile, ahoi a hoilou, avet a vet hoilou ahi jeh hin, Hijeh chun khamathei a kon in kikangse u hitiuvin, Pathen in ban tuni chan geiya phatthei eiboh uva, tuni chan geiya eivenbit uva, tuni chan geiya eipui uva, hui uva ahile, idia eiho in khamna thei ho a ikisah ngol uva, ikibol bol jing nalai diu ham. Khamna thei in i insung asim, asuse in, tuchung gal in jong min eingohna ho hi ivet na hile, pohnat um mama jeng in, eiho la kikhang tultul. Thil pha lama khantou sangin, thil se lama ikhangtou cheh cheh jeng uvin. Hijeh hin pohnat um mama, ipi hile, kipana Christmas hi kipah tah a mang din, suti chi doh loi le paite ho jong kahin temin, suti chi jong nahum diu ahin, keima hile Pathen phasah hile, duty muna umdan ding katin, ajeh chu kaumkhompi ho hi upa jong aumin, upa ho hin adei chan chan aman nom ule insung mite ho toh aman khom diu kadeisah in. Chutah jongle kei hi langa muna kaum ding, ajeh chu kei chu gollhang kahin, ka insung mi toh chun kaman khom thei hi, hinla kaman khomna ding pipen tua kavenna kagam, igamsung u hi ahin, nidang phat danga Christmas noptah a nakimanna mun ahin, kiha halvam in umta jongle, Pathen jal a hilai muna hi la khat cha, lenkhom la khat beh hijongle, hilai muna hi akiman, mana sah khom la khat le ni beh sah ding hi kadeisah in, hinla kachunga lamkai hon amopohna ahin, hichan vang chu keima a konin imacha kanei pon, hijongle kipah le thanom tah in iumna mun cheh a mang ding kigo cheh u hitiuvin. Nunao chapang lungmon sah hiute. Suti khatvei vei, khatvei kivetsah in kahung potdoh in, khopi sunga iumchan ho ivetna hile, pohnat nat lai nat nat na umin, khamna thei a kisangal itam dan dan u chu, ju le sa lop jong itam dan dan u. Kei jong kachamkim poi, kei jong kaphat a kaphatmo ahin. Kachamkim pon, kasei nompi pen khat chu, inampiu kikhel dih dei dan dan nu na, nute ho mitlhi lungpuma, pate ho mitlhi lungpuma ataona ho hi aga soh ding ham ti jeh le eihon, amaho khun nunao Pathen lama, Pathen toh ikinei chetna diuva jong hatah a tao hin, eiho ipotdoh ji teng uva hile, ikigamlha cheh cheh jiuvin. Taona lama pang ho hin lhagao lama Pathen eidalhah diu jongle, amahon atao ji teng uva Pathen in jong eidalhah lou u ahin. Fencing banga khu, hiti, fencing banga khu umdan tabang ahita, inampiu dinmun hi. Hijeh chun ju le sa khamna thei a kon kikangse utin, kum dang phat dangin Christmas hile golnop in imang uvin, hinla ipi jeh a iman u ham, ajeh pen helouvin, inop thei chan in imang uvin, tukum vang nomtah in bol utivin, keima deisah vang chu lamkai hon ngai ma hih uvin lang, lamkai in jao khah uva hile angai. Lenkhom bol nom in bol tante, la lha chu nom nom in, cho thet in lha tante, hibang kipa a, gal a pang in bon Christmas la ho hi hung kilha hen lang, kija hen lang, ilunggel jong hi kipasah le tideisah hi nalai hin. Hijeh a hi Christmas hi nomtah mang ding kigo ti lenkhom jong bol thei chan in bol u hile hin kadeisah in. Ajeh chu kum lhung keiya hi, hiche chapang lang hon sei dinga, chapang, ipi ti sei ding ham, class 5 below lang ho hin alhangpi a Christmas anga lal jiu ahin. Hijeh a chu amaho jong kipasah ji angai jin. Gal ahi e tia, gal dinmun a Christmas ti ho chan gei ikigah khah uva ahile, ngai ma hih uvin lang, Pathen deilou lam jong hi kha dem. Sports ahi ding ahile, nomtah in ipeng lou louvin, ipeng lou louvin, gal ahi vangin sports ho jong hi nomtah mang jong umna la, kiumna lai jin. Hichu ban chu kiman thei le Christmas ti ho chu mang, kimang le hin deisah vang aum mama jing. La ipi hile, lamkai ho thilgon dungjui hitan tin ahoubung a. Lhagao lama ilhahsam lou vang khat ahi vang, ahi e kati nom in. Gamgi ngah hon, safe tah a, Pathen jal a kigatna, khopi sunga, nanghon nomtah a naman thei lou diu ho kagel a kapohnat ahi in. Hijeh chun nomtah in mang uvin lang, ahinla chingthei tah in mang ute. Nam mi, mipi suhjumna hilou ding, nam mipi kipana joh hina dingin i umna mun cheh uva mang u hite, tia kahin tep ahin, kachimna koma hile kei hi tamjo hi kachim ni koma hile live hoi hi kahin bol in, kachim ti chu phat on kanei a, kachim ti ngai le live hoi kahin bol ahin, chuti louva chu hi ahile lhangpia gam kivah, ahilou kipot, na kitong, hiche ho hi ahin, chutah jongle abana kasei nompi pen khat chu, hiche ho kabol jeh hin akhen khat in vang thil chom chom nahin sei ji uvin, hinlah ken imacha kagel poi. Thil se min isei jongle kangaima pon, min idem jongle kangaima pon, ajeh chu leiset mihem a dinga ase le pha chu kihinpi ahin, eiseise jong um ding, hinlah eiseise jong khu min eiseisetna hipon, iphatmona, isuhkhelna min amu jeh a min asei ahin, eiseisen kala pon, min eingailut joh jeh joh a min eikhoukhah ahi tia kalah ahin, min eidinga ana khat, idouma khat ahin seikhah ahile, hichu chu ipi jeh a sei ham tile kikhol angaijin, eiman jong isuhkhel itohkhel um jeh a min asei ahin, hichu hi ahin, la chaina lampen a kasei nompi pen khat chu, injo comment thua kasei bangin, comment hon hin bih ho kavet na hile kakipah mama jingin, phat le nikho hung chen tin, Pathen jal a khatvei le hoitah in kisimdoh nan tin, comment ho jouse khu abon vang kati poi, khatvei le comment a dingin thil ijakai hung kihong in tin, donbutna khatvei jong in peh diu, video mangcha a, hiti chun kimangcha u hitiuvin. Nangho comment napeh ho kavet na le kathanom mama jing ji, kakipa ji dan dan khu, kakipa ji kati chu, mi ikitilkhou tua hile kihat ahin. Hijeh a chu kei jong, ken jong hitia kakipa ji banga, sum le pai tha le jung toh ho hi kapachat ji mama jing, kapachat ti chu, athanopna diuva kapachat hipon, atohdoh pau, ahin boldoh pau kamu ji tenga, kei jong kathanom a hichea kona amaho dinga kitilkhouna thei dinga akah kom a hile tia kahin sei ji ahin. Lungset tah in koima chan gelkhel hih uvin lang, ijakai aphatna lam in sang u hitiuvin, Pathen in phasah ahile Christmas ti hung nai tan, kipah le thanom tah in mang u hitiuvin, i umna mun cheh uva Pathen vahchoi la sao tin, loupina phongdoh u tiuvin, gal tuni chan geiya kidou jing vang uva, in le lou tampi kho le veng kihal jongle, tuni chan geiya Pathen damna eipeh jeh u hon jong Pathen thangvah u tiuvin, loupi tah in mang u hite, kipah tah in mang u hite tia, ka YouTube family, ka members ho, henlang apa ama kona ahin ngaikha ho jouse, sopi u le naote ho jouse jah dinga tunia hi chomcha khat lunggel kahin sei ahin, nom nom in cheu a damsel sel uvin lang, kipah tah in i galdot jing Christmas jong kipah tah in galdot u tiuvin, kipah tah a mang dingin jong kigo u hite, tia achaina pen a kahin sei ahi, kakipah e, damsel sel uvin.